Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão iha sábadu ne'e entrega krús no ilas Na'in Feto Fátima ba sarani sira iha Kapela Ave Maria ne'ebé lokaliza iha Flexa, suku Aitutu, postu administrativu Maubisse, munisípiu Ainaro. Krús ne'ebé Primeiru-Ministru oferese ba sarani sira fasilita husi sidadaun Abiu Salcina no ilas Na'in Feto oferese husi Ministra Saúde Elia dos Reis Amaral. Iha ámbitu serimónia entrega ne'e, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão kompromete sei apoiu finaliza obra reabilitasaun Kapela Flexa hodi fasilita hala'o atividade relijioza no espirituál. Xefe Governu apela mós ba joven Aitutu atu hakbesik an ba igreja no labele tama arte marsiais hodi hafahe no estraga malu, maibé hamutuk fó liman ba malu hodi kria pás no dame. Joven sira, ha'u kontente tanba hatene katak imi mak servisu iha hadi'a imi-nia kapela ne'e. Servisu nafatin bá. Labele tama artes marsiais hodi oho malu de'it, oho malu de'it, hodi estraga malu de'it. Mai hamutuk bá. Mai hamutuk, mai reza hanesan xefe suku to'o ohin dehan. Mai reza hodi husu ba ita-nia rai-na'in, ita-nia lulik sira no ita-nia Maromak tulun ita hadomi malu, haka'as an, hodi lori rai ne'e ba oin. Tanba ida-ne'e, agradese tebes, ohin Ministru das Obras Públicas, to'o ne'e, nia sei haruka husi ADN, haruka tékniku sira mai halo kálkulu didi'ak, iha saida maka sei presiza ita hadi'a tiha kapela ne'e ba sarani sira. Husu nafatin ba joven sira. Kala sasán, sasán balun sei mai, sei tula mai. Imi, kapela ne'e imi-nian. Maromak sei la haluha imi-nia kole atu hadi'a kapela ne'e. Pároku Igreja Imaculada Conceição Maubisse, Padre João Soares afirma, ho vizita ne'ebé hala'o husi xefe governu, la'ós de'it entrega krús no ilas Na'in Feto, maibé haree direta kondisaun kapela, tanba ne'e sei apoiu hodi finaliza ba reabilitasaun ne'ebé komunidade halo ona. I mai vizita kapela ida-ne'e la'ós de'it entrega krús ne'ebé maun Abiu oferese, mas la'ós de'it estátua ne'ebé Ministra Saúde oferese. Avó mós komprometidu hamutuk ho Ministru Obras Públikas, sei kompleta halo di'ak liután Kapela Flexa to'o finaliza. Ne'e mak ohin hanoin no hakarak liafuan hirak ne'ebé avó Nana ho Ministru Obras Públikas katoli hela. Espera ke ba oin ita la hatene bainhira, maibé hein katak ho vizita no buat ne'ebé maka hato'o ona liuhusi konversa, bele realiza duni ida-ne'e. Em nome sarani sira hotu iha suku ida-ne'e, kapela ida-ne'e, hakarak agradese ba Sua Exelénsia Primeiru-Ministru Avó Nana, no mós Ministru Obras Públikas, ne'ebé mak prezensa, no ekipa tomak, ba média sira hotu, ne'ebé mak ohin mai iha ne'e, ami hakarak hato'o agradese. Nune'e mós xefe suku Aitutu, Gregório Lopes Pereira, agradese ba governu ne'ebé apoiu ona krús no ilas Na'in Feto, no esperansa ho vizita ne'ebé hala'o husi Primeiru-Ministru no Ministru Obra Públika Samuel Marçal, sei apoiu hodi finaliza obra reabilitasaun ne'ebé komunidade sira inisia ba kapela referidu. Ohin ofisialmente ita-nia prezensa Exelénsia Primeiru-Ministru ho Ministru Obras Públiku, ke marka prezensa iha suku Aitutu, i ao mesmo tempo sira haree direta ita-nia kapela ne'ebé maka konstrusaun husi ita-nia sarani, ita-nia joven sira, ne'ebé mak ohin iha fatin ida-ne'e, mós ao mesmo tempo ita-nia Ministru Obras Públiku haree direta no halo anotasaun balu ne'ebé maka dirije husi avó Kay Rala Xanana Gusmão, liuliu ba obra ne'ebé maka até agora seidauk finaliza. Ita bele hatene katak obra ne'ebé maka konstrusaun la'o hela ne'e hanesan uma orasaun ida, atu lori povu, lori sarani sira, atu bele hasai agradesimentu ba Maromak, maibé até agora seidauk finaliza. Maibé fatin ida ne'ebé mak halo hanesan kapela ida, ne'e inisiativa husi komunidade, husi joven, veteranu, aman-inan sira, ohin loron seidauk termina. Entretantu, Kapela Flexa Aitutu inisia husi Dom Norberto do Amaral, atuál Bispu Dioseze Maliana, iha momentu sei hanesan padre pároku Maubisse, iha tempu okupasaun Indonézia. Hafoin independénsia tama ba tinan 20 liu, sarani sira halo fali reabilitasaun no haluhan tan, maibé seidauk finaliza, tanba ne'e ho vizita xefe governu sei apoiu sira finaliza reabilitasaun kapela ne'e.